Boże, Boże wielki, Tyś miłość i wiara, kto miłości wierzy i wszystko i powierzy i duszą ma. Widzisz, kiedy śpiewałem, był listek z winnej latorośli, ale ja musiałem go przygotować. To jest taka alegoria, kiedy się budzisz o poranku, zrób ten znak, pomyśl o nim. Nawet jeżeli nie masz czasu, to tych kilkadziesiąt sekund w prawie ora et labora czyń poprzez modlitwę. Tych parę dźwięków było takim przykładem. Coś, co poza słowem jest uwielbieniem wcale nie gorszym od śpiewu ptaka. Tej aury, która tutaj tak się ustawiła, a nie inaczej. A przed chwileczką jeszcze padało. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.